Kemudian masalah julo-julo. Julo-julo yang terjadi di dalam masyarakat. Peue nyang geumaksud deungon julo-julo? Óh watée takalon dalam kamus bahasa Indonesia, geupeugah julo-julo nyoe adalah kegiatan pengumpulan uang atau barang yang sama nilainya untuk diundi di antara orang yang mengumpulkannya untuk menentukan siapa yang memperolehnya. Ha, nyan geukheun julo-julo. Kon nyoe meunan nyang beurlaku lam masyarakat. Ha, peusapat péng sigoe minggu sigoe, sidroe ureuëng 1 juta, sidroe ureuëng 1 juta. Dalam sibuleuen ataupun dalam mingguan sigoe tarék. Meunyoe na ureuëng 12 droe, berarti 12 goe minggu masa jih. Oleh nyan, siapa yang pertama mengambil? Mungkin soe pimpinan julo-julo. Kemudian untuk satu, dua, tiga, empat, lima hingga sampai kepada 12, nyoe nyang ka berlaku bak geutanyoe, hasil daripada undian. Nyan nyang geukheun julo-julo. Pertanyaan, bagaimanakah hukum praktek julo-julo menurut pandangan fiqh Syafi'iyah? Tajaweueb, hukumnya julo-julo itu boleh, sebagaimana yang diceritakan dalam sedikit kitab Qulyubi, dalam referensi enteuk akan tabaca. Namun ada sebahagian ulama tanyoe di Aceh, jeuet takheun laju nan hana masalah, yaitu Abu Tanjungan, mengatakan bahwa julo-julo itu boleh, tapi jangan dengan metode undian. Bék ngon cara undian. Karena masalah undian hanya boleh pada masalah-masalah yang ada warid saja. Tidak boleh dikias kepada hal-hal yang lain. Nyan lagée nyan julo-julo. Mana geuseubut lam kitab? Na, lam Hasyiah Qulyubi, jilid 2, halaman 321, cetakan Haramain. Nah, peue kheun far'un? Al-jam'atul masyhuratu bainan nisa'i bi an ta'khudha imra'atun min kulli wahidatin min jama'atin minhunna qadran mu'ayyanan fi kulli jum'atin aw syahrin wa tadfa'uhu li wahidatin ba'da wahidatin ila akhirihunna jaizatun kama qalahul waliyul Iraqi. Nyang meunan geukheun. Cuma hana geupeugah cara pakiban. Peue na taundi atau hana taundi. Teuma meunyoe meunurot almarhum ulama kharisma, nyan geuneuk woe bak Allah, yaitu Abu Tanjungan, hana geubi undi. Ha, jadi meunyoe hana undi, di ateueh keusepakatan pendaftaran. Di watée tadaftar, tamupakat. Atau soe nyang awai setor, itu dulu nanti nyang cari watée trok 1 minggu atau setelah sampai 1 bulan. Ha, jadi nyoe meunyoe ka lagée nyoe disepakati julo-julo itu halal, jeuet dalam syariat. Nyang lagée nyan. Nanti na boleh Walid tamah. Ka selesai, ya? Jadi insya Allah ka meusalam, noe ketentuan penyampaian mengenai dengan bayi tabung dan juga mengenai dengan julo-julo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.